Inginiya Kenneth abaire naakora n'ekitongore kya National Water and Sewerage Corporation kandi akafeera omuri Butanda eizooba rya Sande ahari Kahunga omuri disiturikiti ya Ntungamo aha ruguuto rwa Ntungamo Kabale na n'abandi bashatu. Butanda egi ebaireho obwe yaaheza kuhingirwa n'omukazi we Praise Patience omu kyaro kya Kagarama B omuri Northern Division omuri Rukungiri Municipality. Tukaba twaruga omu rukiiko rw'ekika kuteekateeka eby'okuza Kampala. Nkaba naarenga aha kikoona nabona omuhuriro, esimu yangye ekaba etariho omuriro, omuhuriro tihaine eki waamanya. Bwanyima twaba turi omu rukiiko hamwe esimu yangye ekaba etariho omuriro naamanya ngu Kenneth yaafa. Eizooba rya nyomwabazyo, enkuyanja y'abantu niyo ehikireho okumusiibura obwo arikuziikwa. Reeba nkiikiire ogu nyinaitwe Bikira Mariya, akamundeetera nk'ekirabo aha kwanjura kwaitu okube kuriho Orwamukaga oruhweire. Aba ari omwana w'Omukristaayo murungi, kwonka ningira omu birabo byona akaebuuza eki yookubaasa kundekyera na famire yangye, yaamunkwasa. So nikyo orikureeba naija mukiikiire kandi yampamya omuri byona. Ningira n'amaani ge okureba ngu nkyayemereire aha. Ogwo agambirweho nk'omuntu obaire arikukunda abantu kandi obaire aine omutima gw'okusaasira. Mukama niwe omutwire, tinkagira ngu Sitaane. Ahakuba itwe abakwikiririza omuri Yesu, nikwo baatufeereire, nitumanya ngu niwe omutwire. We had to promote him so he became our senior engineer because we could actually see he was young but his dealings were not for a young person so you could not say that he could not be promoted because he's not experienced. Mukozi murungi kyoka aba ari n'omutuuze murungi so estate bari aha contributinga esente nka representative wa management oku yagamba kugira ngu Nalongo ku aragarukye mbakumutayayira so far babasweho miriyoni itano. Engineer Kenneth Twesigye afeereire aha myaka 31 y'obukuru kandi yaatsiga abaana bashatu. Abaire naaza kugaitwa n'omukazi we Praise Patience aha Rwamukaga rw'esaabiiti egi omuri Kampala. Amakuru aga gashakwa Simon Ayamba.